aprang sih nil tum news 24 karbiang lo a channel kelang arat tumhan ali tumhan kardom pajirik lo kai keson ali tumhan kimesana berta nangwan pi vera son taksa si pini lethot sistame ingdeng phokebra isi karbi risunim sorong aje diputara langsolong ke pado panalong pini keceng siarani lo bangso keceng siarani lo nali tum phan ateran tin mate hawar tin pen kebang ateran atum phan stami nili tum adim lo ana humri pon lo pini keceng siarni long alang litum ko ko an sika cesik cedang ke doma labang so ka chini ji phan pthak ni li alang litum long an humri pon lo prasini ka chini ji phan ni bore pon po alang li long dipu government college long amai phulo alang li phan sida prangsi pini ko an sika cesik cedang ang deng doma labang so pthak ni ka chini phan ni bor ilo prangsi nang litum hawar mai phan mate dipu government college teran phan kardom pajik lo kardom nang litum bangso nim rokom jutang jubat ilami ki porom puthi ka ching hona jo nang litum nang sam surya sai chibi kok nang litum chepate dun je phan nang litum nang humri lo mate dak an diputara langson nang palitu lo tengte nang litum non chepate dun dia prang nang litum ko an ka chisik ka cedang do Cholo apor sumekan news tingin dala news 24 di kiro pilo nang itum nona jo por samin itum hawar along stame ke bang pon apot difu government class cases samin itum chisik lo pinangan ke kecepati nang jia son anta min itum cepati dun eji pansin itum chisik pon lo sili tum kado ke ke bang la ke la nang ke pha cho pha ting man sin itum ta bang on lo si kado we cepati ya son itum chisik lo apena kisung tami dulu itu mongke hawar long mongke itu misi pining ke ni tumta difu government class ke sezon tami isi central pen tami KCS tami isi recognition lo itu man tami KCS pen mane kai bang hawar son si tumta full aja kong celong itu tami si sabo kadora mongke dulu itu non tami ingting sing asang sun sedang itu makiem tami yo la si lai tami itu nang claim bom los tami an se kimeji phan KCS man ni chuning ri lo kurang thu alang lin mai phur hin pen alang nili klada alam long pon putot alang li kong chin bang do alang li pen aprang sik la bang solam thak chini phan bori pon lona nang li hin pen pi than je dipu government college pen li tum cepate bon bom hot la pen nang li tum aphai kado we katura sondom mar kisung sondom to nakar ju pot churu perfect lo ale tum hansa ahok pera lambang ke labang so putha bang la pulo peneng ingdeng phokebrai si aninkan karbiri sunim sorong aje along bang ke nilitum difu government college hawaramai pen nanga chisik vek abang ke la pulo haladak aron alo la pen pin khat alo nanga pia teng pen son plikep abado tawai phitsita nilituma terang abang ke asap akasik sa ka bang ke la puhelo je nilitum bang ke ahok lo moher jong nilimak phu ning je sita ajakong abang ke hawaramai pusinang hok lo tawai phisita nilitum bang ke isi college aterang chora matsi arleng amung bang ke inut bahini bang ke kawe son to jasemet nilitum long bang ke arleng sar po bang ke inut putawilo tadang nilitum uwegi mi det si thek sita kachipar pu son si dolo apot si uwegi mi pulopot ke chok chi kelele ke thek kachini ne ta dokok lang ason si arleng amung sta inut bahini kawe dolo amatsi hala so arleng amung pui po bang ke non bisaralam kechar he long pule langdam pule puno lapen klim somarang angkung le langdam pusita nilitum bangke haladak aron pin khat alo teng bangke nilitunge arta ki juma atum phan ki panong pi an ason mung lama nilitum bangke na chisik mega bangke pening ingdeng plikep diatha ingdeng phokep rai si ningkan bang nilitum ka chisik ponthek nomat avelang pusin nilitum bangke lahelo nilitum thedung akatura nonomat ke lapen ke cepate un cepate thek po sona mung an ke nilitum ke kan benceng lok kilun benceng lok patu parong ronat pusita me nilitum nanga chisik abang ke dolo mo ke hai kerem bang le lale ke prekalam lo lalu kurang thu pusat tu injil do alang pensi tami ala neng deng phokebrai si karbi sun sarong ajal bathak alang lin pen kachini phan bore pon la nali news 24 kalang ara tumhan mate karbi long ara thanang lihin pen karbi sun so rong ajal bathak nang lihin pen pini than pachini ji Prangsi kardom nilimen ke sami kar erong pipi la pen non nili difu government college long mai pr pusi deng igbom asi nili tumke isi college si non ke isi hawar
asono la pen college as student sa tum si kecepati dun sami ki ong lasi nili tum kopai ta kimelo college tum hans tami non ke central committee tum tami na recognize lo la pen la lopulute non itum osumar mane la college charlie bom osumar tum sami amethang culture ta mechte ni lo la pen amethang culture na ta prang thekbo ka charlie jogjak lasi la difu government college KCS zone tami dak doan participants tami mithang college long aso marum side lo alang litum aning ke hang men sinang nang chapati dun lo chisik chedang an andin tami alang tum chapaduk o class tami eten lo exam te tok tum badolo tami kachka jutang ching hon ajok alang litum ke kan tami nang chapati dun lo charlie tami bang ver lo lun hai tami nang charlie dun lo la sin litum tami pe chisik chedang adpensi la chapati me la pen chapati dun thek dia dun on gini tum ta nimit thek an ke 100% bor ipensi participate dun po lapen ke hai pu pinang anong kini tum hai butami ning do ning chakha do athe asum martum si tami pining e active o lapen sop taning ke hang amit hang interest men sinai dun sai de matidi lasini tum tami hope isi hope pen sini tum isi akhap ta dolo jeni tum pining pinang an ke ni tum tapon chipa hai pon unji si ni tum ning thelo kurang tu lason tak sinang litum news 24 kelang ratum hanang so senang paklang ponji panil tum bori pon bomji pinin laso sayang deng kinil tum ansiri ponjek po nilong camera person jiren rong pinang cerap cito tum pen berta pangdak panili jitentron news 24 Karbiang long